Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve meslekdeşim Ayder Mujdabayevden bayraqnı alıp biz yayınlarımızğa devam etemiz ve nevbetteki eki saat sizlerle beraberlikte men olacam ve yüz bergen soñki aktual haberlerni yayınımızğa teşrif buyuracaq ve ya onlayn vastası ile bağlanacaq musafirlerimiz ile muzakere etecekmiz. Men hatırlatam ki, sayğılı arqadaşlar, biz künde altı saat bugün informatsion programmalarını yapamız ve bu altı saat çerçivesinde episi programmalar canlı yayında alıp barıla. Bizim sunucılarımız sizlerge soñki aktual haberlerni tarif etip, siyasetşınaslar ve siyasetçiler ile analizlerini yapmaqtalar. O sebepten siz de bizim canlı yayınlarımızğa Er daim qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim eteler, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile bizlerge qoşula bilesiñiz ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr noqta tv, bu bizim adresimiz. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Aynı zamanda ATR telekanalına em maneviy, em de maddiy destekni kerçekleştire bilesiñiz. Maneviy ceetten bizim YouTube saifemizge abone oluñız. Ne qadar çoq insan YouTubeğa abune olsa, bir çoq diger bizlerni tanımağan, bilmegenler yayınlarımıznı körecek, programmalarımıznı seyir etecek ve bu aboncilerniñ miqdarınıñ ösmesine ve ATR telekanalınıñ qırımtatarlarnıñ sesini daa da çoq yerlerge eşittirmesine imkân bağışlaycaqtır. O sebepten sizler de böyle küçük bir abune vastası ile informatsion cebege büyük İsseñizni qoşa bilesiñiz. Aynı zamanda ATR telekanalına maddiy destekni kerçekleştirme imkânı da bar. Bizlerge yardım etmege istegenler bizim Patreonımızğa abone ola bileler. Böylece balaban qırımtatar ATR qorantasınıñ azası olacaqsıñız. Em de aynı zamanda ATR telekanalınıñ ekranlarında er daim karta nomeraları da mevcuttır. ATR telekanalına destek köstermege istegenler birer bir quruş olsa bile Yardım ete bileler ki, bilesiñiz, ATR telekanalı ne yazıq ki, kene aynı problemlerle qarşılaştı ve faqat bu defa daa da büyük problemler meydanğa keldi, yani ATR telekanalı uydudan söndürilmesi mecburiyetinde qaldı, Ukraina ükümeti tarafından ayırılğan paralarnıñ büyük bir qısmı maddiy destekniñ berilmegeni sebebinden. Amma Biz kene de ümüt etemiz ki, yaqın vaqıtta ATR telekanalınıñ idareciliginiñ yapqan faaliyetleri yardımınen biz uydularğa qaytırmız ve yayınlarımıznı uyduda ğayrıdan tiklermiz. Amma bu müddetni bekler ekende, elbette ki, siziñ destegiñizge de muhtacmız. Bizni seyir etken, Farqı yoq, maneviy, maddiy, bizim yanımızda olğan, yardım etkenlerge büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Çoq sağ oluñ, sayğılı arqadaşlar. Yayınımıznı böyle haberlernen başlamağa ister edim, Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman bey Celâl nevbetteki mektübini apishaneden yazdı ve bu nevbetteki mektübinde işğalcilerniñ oña qarşı açqan davalarınıñ adaletsizligi, işte, zalımlığı aqqında daa bir kere öz sözleri, öz nutqından Yazıp ve aytıp berdi. Onıñ bu mektübini özüniñ Feysbuk saifesinde advokatı Nikolay Polozov açıqladı. Men beraberlikte bu mektüpniñ esas ğayesini diñlemege teklif etem. Звинувачуючи мене у злочині у своєму прагненні, по-перше, ізолювати, помститися і закрити рота мені. По-друге, налякати моїх співвітчизників та однодумців. По-третє, створивши умови для подальших репресій, російська влада в особі слідчих ФСБ замовчує один факт, який серед болота брехні є суцільною правдою. У п'ятницю, 21 січня, я отримав текст заключного обвинувачення. В жодному його місці не згадується, окрім вигаданих свідчень, мій статус першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Це має принципове значення, тому що саме мій статус та моя діяльність, а не вигадані злочинні дії, стали причиною мого арешту. Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev bizle şimdi canlı bağda. Keliñiz onı beraberlikte selâmlayıq. Riza ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm, sizge de sağ olsun. Riza ağa, beraberlikte şimdi Nariman Celâlnıñ yazğan mektübinden küçük bir qısmı diñledik. Bilesiz, men hatırlayım, 2014, on beş. On altı, 17 senelerini o vaqıt Milliy Meclis reisimizniñ muavinleri İlmi Ümerov Ahtem Çiygozğa qarşı da bu kibi, demek, cinaiy davalar açılğan ve olar da taqiplerge oğray edi. Amma o vaqıtlarnen şimdiki vaqıtnı qıyaslanğanımız vaqıt, ne içündir bu ötkerilgen çeşit türlü protesto, demek, aktsiyaları, bilmeyim, transporatlarnen çıqıp böyle bir destek aktsiyaları ve ilâhre azaldı kibi körüne. Ne içündir, işte 15 senesi Ahtem Çiygozğa destek böyle er taraflama adı keçe edi, bilmeyim, çeşit türlü, demek, halqara toplulıqlarda, meydanlarda olsun adı seslendirile, fotografiyalar yerleştirile, parlamentoda ve ilâhre futbolkalar, yani çeşit türlü bu kibi areketler o vaqıtları çoq böyle semereli şekilde ola edi. Şimdi, ne yazıq ki, bu kibi semerilik ğayıp oldımı, bar da yeterli degil kibi is etile. Belki de men yañlışam, siz bunı farq etesiñizmi ya da yoq? Evet, men de öyle duyam, amma 15 seneleri ve 21 seneleri o başqa zamanlar oldı. Şimdi bütün dünya politikası, geopolitika qarışmalar başladı. Prezidentler körüşmeleri başladı. Rusiyağa sanktsiyalarnı ağırlaştırmağa tüşüneler. Amma o zamanları Avropa ve Amerika, bütün ükümetler sanki bir yuqlağan kibi oldılar, çetleşken ediler, o qadar aktiv bu politikanı çıqarmay ediler. Bizim mecliste bizge başqa bir fursat qalmay edi, tek başqa ükümetlernen çalışmağa, men bilesem. Bizler mında böyle aktiv aktsiyalar alıp barıldı ve o zaman bek bu eki adamnı böyle hapiske alıp, böyle mahkemeler keçirip, resmi, onıñ içün o zaman er kes ayaqqa turğan ediler. Şimdi bu zamanlarda, evet, Nariman bey ve onıñ yanındaki arqadaşları ve qalğan polit заключенный ler, 121 adam ğaliba öyle, olar da unutılmadı. Olar etrafına da çalışmalar kete. Aktsiyalar ne içün yapılmay degende, bilmem, belkim de bizim reisimiz bu aktsiyalar o qadar şey tesirli olmaz dep, onıñ içün bizlerni böyle aktsiyalarğa çıqarmaydır dep tüşünedirim. Çünki aytam da, bütün küreş, bütün bizim köz taşlavımız bu Ukraina geopolitik etrafına ketti. Ya öyle olsun. Bir ay içinde prezidentler kelip, yarın da Türkiyeniñ prezidenti Erdoğan kelecek. Öyle bir neler kete. Bizler epimiz ondan ümüt etemiz. Eger bu geopolitik taraftan çezilmeler olsa, evet, birinci soñ bizim bu qardaşlarımız hapislerden, hapishanelerden çıqarılacaqtır. Yani asıl da eger ki Putinniñ yapqan areketlerine baqacaq olsaq, mına sanki dersiñ bir ceetten maqsatlarına şimdi irişti. Çünki mına Qırım, Qırımnıñ bu demek içtimaiy iç problemaları çoq fazla muzakere etilmey. Şimdi muzakere etilgen mesele bu Rusiyeniñ Ukraina sıñırlarından keri çekilmesi suali tura. Rusiyeniñ Qırımdan ve Donbasstan keri çekilmesi suali turmay şimdi. Deyler ki, işte siz askerleriñizni Ukraina sıñırlarına topladıñız. Eger ki nevbetteki adım atacaq olsañız, biz sizlerge yaptırımlar, yani sanktsiyalarnı kirsetecekmiz. Ya bu sanktsiyalar artıq 2014 senesi kirsetilmesi zarur edi. Rusiyeniñ zaten artıq Ukraina topraqlarına işğal etkeni sebebinden ve kirgeni sebebinden. Yani sanki dersiñ, demek Putin bu areketlernen Qırım meselesini asıl da diqqatlerden, demek, çeke kibi körüne ve bu böyle bir amacına irişken kibi körüne, degilmi? Yani buna nasıl bir qarşılıq bizler şahsen köstere bilemiz ki, siyasiy mabuslerimizniñ meselesi de keri çekilmesin, başqa planlarğa ketmesin? Men siznen razımın bütün aytqan analizleriñizge. Ebet, birincide bu sanktsiyalar 14 senede başlamaq kerek ediler. Em böyle köz boya degil, men qaç kere bu efirge çıqqanda da onıñ fikirini ayta edim. Keskin, ölümlü sanktsiyalar yapmaq kerek ediler, amma yazıq ki, onı yapmadılar. Şimdi sıñırnı keçken soñ yapacaqmız dep, o da bir pek o qadar begenmeyim men o pozitsiyanı. Olar aytmaq kerekler, 14 senege siz böyle agressiya yaptıñız, Ukraina, Qırımnı ve Donbassnı qoluñızda tutasız, anda politzaklüçönnılerni qapatıp hapslerge qıynaysız, onıñ içün biz sanktsiyalarnı bugün, ondan başqa siz orduñıznı sıñırğa yaqınlaştırdıñız, bütün dünyanı qorquzasız cenk başlaycaq dep, onıñ içün de biz bu sanktsiyalarnı, keskin sanktsiyalarnı bugünden dep başlap, başlamaq kerekler. Bu pozitsiyanı, sağ olsun, bizim prezident Zelenskiy da açıqladı konferentsiyada ve başqa bir çıqışlarda ayttı. Ne içün beklemek kerek Rusiyeniñ sıñırnı agressiya, yañı büyük agressiya başlamasın da soñ başlağaylar bu sanktsiyalarnı. Sanktsiyalarnı kerekeni evelden keçirmege, bugün de bir şeyge baqmayıp o sanktsiyalarnı başlamaq kerekler. Onıñ pozitsiyasını men bu taraftan begenem, maşallah deyim. Bu pozitsiyanı bazı bir çet devletlerde begenmeycek olalar, amma men bilesem, bu doğru pozitsiya. Bu doğru, e, bu doğru pozitsiya, amma kene de bizim meselelerimizge qaytacaq olsaq, olar aytam ki, yani bu geopolitik sualler perdesinde böyle bir artqa çekile, biraz asıl da muzakere etilmey qala. A siyasiy mabuslerni alacaq olsaq, 2019 senesi, demek, qırımtatarlardan sadece biri Edem ağa Bekirov azat etilgen edi. 2019 senesinden soñra, demek, böyle faal şekilde siyasiy mabuslerniñ azat etilmesi meselesi, ne yazıq ki, çoq fazla böyle muzakere etilmey. Yani biz bu meseleni kötermek, bu meseleni ğayrıdan tiklemek içün, fikriñizce, angi bir areketlerni işke kirsetmelimiz? Baqıñ, birincide bu geopolitik çalışmaları bek, bek tez ketip başladılar. Bütün dünya informatsion resurslar epsileri çalışalar bu Rusiyeniñ böyle büyük agressiya yapacağına. Başqa, başqa laflarğa yer qalmay. Er kes bu laflarnen, bu bunıñ etrafına qonuşalar ve bunı bunıñ laf laflarını eteler. Onıñ içün biz o qadar canımız ağırmasın, Qırım unutılmadı ve bizim balalar da unutılmadı. A bu şey geopolitik çalışmaları bir qarar olsalar, mına meselâ, Poloniya, Ukraina ve Büyük Britaniya böyle soyuz qurdular. O pek büyük, güzel iştir. Men çoq ister edim, mına yarın Erdoğan kelip, o da bu blokqa qoşulsa edi, çoq begenir edim, ister edim, amma onıñ fikirini men bilmeyim. Yarın, ebet, onı ögrenirim. Ondan başqa neler yapıp olam bizler? Men bilesem, bizler başlamaq kerekmiz. Endi biz bir dün men Meclis reisinen de, liderimiznen de bir qonuşma yapıp, fikirimi bildirdim. Deyim, mına bizler böyle bir informatsion aktsiya yapmaq kerekmiz. Tek bir Meclis degil, Meclis taraftan başlamaq olmaq kerek, amma. Ukraina taraftan ve başqa dünya ükümetlerden başlamaq kerek böyle bir böyle bir fikir yollamaq. O fikirde aytılmaq kerek, mına sekiz yıl tolacaq bu okkupatsiya, Ukraina okkupatsiyası, okkupatsiya olğanı, onıñ içün de eger Rusiye sıñırnı keçip ordusınen bu büyük bir masştab bir agressiya başlağan künü, o künni bir ças iks deyikmi, signal deyikmi olacaq bütün dünyağa ve birincide bunı işitmek kerekler Rusiyege yaşağan halq. Rusiyada tek ruslar yaşamay. Rusiyada tatar, tatarlar yaşaylar, çeçenler yaşaylar, udmurlar, çeşit milletler. Anda rus, tek ruslar yoqtır. Onıñ içün olar russkiy mir dep bütün nege qoşalar özüniñ bu cinayet işlerinde bu qalğan halqlarnı da. Eger böyle informatsion bir çalışmalar barıp olarnıñ kafalarına yetse, olar da onı añlap, tüşünip azırlansalar, eger de soñ Putin böyle agressiya başlacaq künü, o künü de Rusiyada bütün halqlar turmaq kerekler ayaqqa, çıqmaq kerekler şeerlerde, soqaqlarnı toldurmaq kerekler ve O zaman anda, men belesem, yañı liderler de özlerini kösterirler ve tırışmaq kerekler Rusiyanı demokratiya yoluna qoymağa. Böyle bir informatsion iş alıp barıp olsaq ve o bizim isteklerimizni Rusiyada yaşağan halq işitse, çünki mına Soñu zaman neler analizler yapıp keçirdiler Rusiyada, aman-aman 80% Rusiye Federatsiyonına asla Ukrainanen cenkni istemeyler. Ana bu 80%, o büyük bir cemaattır. Anda Rusiye Federatsiyası. Soñ bu aktsiya neticede nege ketirmeli? Yani neticede angi bir, demek, bunıñ soñunda, bu yapılğan areketler ve aktsiyalar soñunda angi bir neticelerni bekleysiñiz? Birincide, bu informatsion efirlerni toldurıp olsaq, bütün biz biz onı tek becerememiz, amma bütün dünya ükümetler, televizionlar, neler, blogerler buña qoşulsalar, o zaman halq, Rusiye halqı çıqacağın Putin rejimi duysa, olar böyle agressiyadan saqınırlar. Çünki bütün halq ayaqqa turacaq olsa, olarnıñ işi bitecektir. Osı da bar, o tarafı da bar. Amma da eger başlaycaq olsa da, böyle halq ayaqqa tursa, men belesem, bir liderler tapılıp, bir demokratiya yolğa, Putin rejimini çetletip, başqa bir demokratiya yolğa yürmek mümkün. Öyle bir işançım bar. Bunıñ ile beraberlikte, mına, Riza ağa, biz bir müddet evelsi siznen bu studiyada laf etken edik, işte, nasıl etip bizim, demek, organlarımıznı, institutsiyalarımıznı semereleştirmek sualleri boyunca. Ve, demek, bu yıl beklenilgenine köre artıq Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ toplaşuvı olacaq eken. Amma, işte, tam olaraq ne vaqıt olacağı aqqında haberler yoqtır, amma olacağı artıq güzel böyle bir işmar, güzel böyle bir signaldır. Ve bu toplaşuvdan şahsen siziñ beklentileriñiz neden ibaret ki, bu toplaşuvda yañı seçimler, misal olaraq, ötkerilecek olsa, siz kire bilecek mına yañı yüzlerni bilesiñizmi, angi bir semerelikke işançlarıñız, ümütleriñiz mevcut? Bilesiñ, bu kongre etrafında biz böyle detal olaraq da qonuşmadıq, onıñ içün men bir yañı laf aytıp olmam, amma. Tek işançım bar, o kongress olacaqtır, yañı delegeler olacaqtırlar, yañı başqanlar saylanacaqtırlar ve onıñ ögüne turğan meseleler daa bir keskince bir çalışmalar olmaq kerek de, Qırımnı işğallardan boşatmaq içün, qırımtatar halqını işğallıq tübünden çıqarmaq içün. Ebet, bu, bunıñ içün de o kongress toplanacaqtır. Amma şey, çoq vaqıt keçmez, men belesem, bu aytqan, sorağan sualleriñizge cevap berilir, onı berir, berir kongress prezidenti Refat Çubarov, onı aytıp berir terence. Men bilesem, azırlıq başlandı, endi bu laf çıqtı. Qısmet olsa, bu bu yıl bu kongress olacaqtır. Ya misal olaraq, bu, demek, kongressimizniñ, bütün dünyada bulunğan qırımtatar diasporalarınıñ, demek, daa da semereli faaliyetler yapılması içün siz şahsen, Milliy Meclis azası olaraq ve men yañlışmasam, siz Bütündünya İcra Komitetiniñ azasında da olasıñız, yañlışmasam, nasıl tekliflerni seslendirir ediñiz? Misal olaraq, siz nasıl etip semereleştirir ediñiz bizim bu institutımıznı? Yana da men detal olaraq sizge şey bu efirde aytıp olmam, öyle bir istağım da yoq. Amma birincide o bir yañı formatta çalışmaq kerektir, tesirli olmaq kerektir. Bu çalışmalarğa qoşulmaq kerekler bizim yaşlarımız, Ukraina materikte yaşağanlar, Qırımdaki yaşlarımız, Türkiye, Romaniya, Poloniya, er kes qoşulğaydı, böyle bir özleriniñ çıqarğan fikirlerin bir olarnı bir halqımızğa problemleri çezecek fikirlerini bildirip, bu kongress içine kirip çalışmalar öyle olmaq kerektir, men öyle añlayım. Ve, Riza ağa, bunen beraberlikte, mına siz de aytıp keçtiñiz, aslında yarın aqiqaten de Ukrainanı Türkiye Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan ziyaret etmeli ve, demek, soñra Zelenskiynen körüşecek, körüşkenden soñra, demek, press-konferentsiyalar ötkerilecek. Mına, siz şahsen bu körüşüvden ne bekleysiñiz? Zira soñki vaqıtları aqiqaten de Ukrainanı iç bir vaqıt olmağanı kibi şimdi ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ, demek, liderleri ziyaret eteler. Tünevin Johnson, Moravetskiy ziyaret etti Ukrainanı, bu kün, demek, Felemenkniñ baş baqanı, soñra, demek, yarın Erdoğan kele, ondan soñra Almaniya, Fransa dış işleri baqanları, ondan soñra kendi Çek, Avstriya, Slovakiya cumhuriyetleriniñ tış işleri nazirleri ve, yani, çoq böyle diplomatik muzakereler şimdi alıp barıla. Siziñ fikirince, bularnıñ bir de bir manası, bir de bir neticesi olacaqmı? Hususan, yarınki körüşüvden siz şahsen ne bekleysiñiz? Birincide, Avropa ükümetleri, bütün dünya ükümetleri Rusiye agressor degin añladılar. Añladılar, Putin rejimini eger toqtatmasalar, o bir böyük cenk çıqaracaq bu dünyada. Onıñ içün olar şey başladılar, beraberliknen toplaşıp tüşünmege, nasıl etip bunı tezce toqtatmağa ve tek toqtatmağa degil, bu Putin rejimi Rusiyadan yoq etmege. Men öyle de añlayım. Yarın Erdoğan kelecegi, birincide, o çette qalmadı, Ukrainanı saya, qırımtatar halqına qol uzatacağın bu kelişnen bildire, onıñ içün ümütlerimiz çoq büyüktir. Ebet, ondan evel biz işittik bu Bayraktarlarnıñ fabrikasını mında qurup, investitsiyalar yapıp ve yardımlar yapacağın, Ukrainağa silâh berecegin, onı bilemiz. A, böyle daa bir başqa bir politik işleri, meselâ, qoşulacaqlarmı bu? üç ükümet yapılğan blokqa ya yoq, bilmem. Men ümüt etem, belki onı qoşulmağa tırışır, çünki o da NATOğa kire, Büyük Britaniyanen Poloniya, olar da NATOğa kireler. Ve lâyıqtır, Türkiye de anda olsa kirmege. Bugün, meselâ, bu künleri Putin daa bir qorquzmaq başladı, ne endi biz Rusiye NATOğa qarşı cenk eteyikmi dep, böyle sualler qoya. Bu adam asla bir tüşüncesiz bir sözler aytı. O, o kösterecek ola, bu Rusiye NATOğa qarşı cenk becerecegi, becerip olacağın köstere. O bek açlata NATOğa kirgen ükümetlerni, o bek açlata Avropa ükümetlerini, Amerikanı ve ondan başqa bu geopolitik işleri daa, bilesiz, menim tüşünceme nege bağlı, bugün Amerika Rusiyanı dağılğanı belkim pek istemeydir, çünki Rusiya dağılıp başlasa, onıñ Vostok, Sibiriya, o tarafları Kitay basıp alacaqtır. Soñ Kitay daa quvetlenecektir. Amerika Kitaynı saydı özüniñ birinci duşmanı dep. Onıñ içün böyle bir oyunlar da kete. Amma da Avropa ükümetleri, Büyük Britaniya, Poloniya, Ukraina, bizler bu agressiyağa bek yaqınmız. Ukraina endi agressiya, Ukrainağa qarşı endi agressiya başlandı. Devamını qorquzalar. Ve olar bek yaqın Poloniya, bu Baltik ükümetleri, Büyük Britaniya da uzaq degil, Avropa ükümetleri de yaqın. Amerika uzaqça qala, onıñ içün olar Qıtay dep o qadarlıq baqmazlar, amma Rusiyanı, Putin rejimini yoq etmek içün episi beraberlikte tırışacaqtırlar, dep tüşünem. Amma diger taraftan, mına siz Putinniñ keçenleri aytqanlarını böyle bir qorqutuv olaraq, demek, añladıñız. Faqat bazıları aksine Putin qorqtı, dep aytalar. Çünki o ne dedi, işte, NATOğa, Ukraina NATOğa kirse, demek, Qırımğa böyle bir arbiy operatsiya yapacaq olsa, ne biz şimdi NATOnen savaşacaqmızmı, degen böyle bir sualni seslendirdi. Sanki dersiñ, aksine bu kibi bir qorqu közlenildi, dep ayta bazı bir siyasiy analitikler. Siz böyle qorqunı aqiqaten de körmediñizmi? Yoq, Putin, Putinge qorqu degen şey o qadarlıq yoqtır, bellesem, böyle dünyanı qarıştırğan soñ. O, böyle bir gizli strategdir, o açıqtan bir areketler yapmay, er zaman o tımpıs işlernen azırlıq tutup, vaqtın tapıp, o zaman bir provokatsiyalar yapa. Onıñ içün o şey NATOğa böyle aytqan soñ mutlaqa qorqup degil. O bir sözler taşladı, şimdi başlaycaq analiz yapmağa başqa ükümetler, NATO ükümetleri nasıl tüşünecekler, eger NATOğa qarşı cenk etecekmizmi dep Putin aytqan soñ, bizler endi azırmızmı onen cenkke, kerekmi bizge öyle cenk dep, öyle tüşünceler mümkün. Men bilesem, böyle böyle tüşünceler anda peyda olğay, onıñ içün Putin böyle sözler aytıp taşladı. Ebet, NATOğa qarşı o cenk etip olmaz, NATOğa qarşı cenk yapam degen künü Rusiye ğayıp olacaq. E, onı da bilemiz. Amma blefovat deyler, qazaq bir sözü bar, o, o, ebet, o oña ustadır. Öyle, onıñ içün öyle bir şeyler aytıyor. Ya Mutlaqa siziñ fikriñiz... qorqup degil. Ya mına siziñ fikiriñizce, şimdi Amerika Birleşken Devletlerinden Rusiyeniñ talaplarına cevap artıq keldi, Rusiye bu cevaplarnı aldı, demek ki, özüniñ reaktsiyasını yaqın vaqıtta berecekleri aqqında, demek, böyle bir çıqışlar seslendirdi Peskov, soñra Putin de bu aqta tünevin ayttı, nas kinuli dep ayttı asılda. Mına nasıl tüşünesiñiz, nasıl bir cevap kele bile, misal olaraq, bu cevap Ukrainağa nevbetteki bir ücüm şekilinde ola bilemi ya da böyle bir ihtimal şimdi yoqtır? Putinniñ böyle areketleri yapqanında, mencasına, o vaqıtnı uzata, şey, Olimpiada yarın degil, bir kün başlaycaqtır Qıtayda, o bu 20 künni onı bekleycektir, 21-nci fevralgere. 21 fevralgece o yana bütün dünyanı bir qorquv alda tutacaqtır, añlaysızmı? Onıñ içün bu uzata. Mına, biz o siziñ cevabıñızğa yana bir sualler beremiz, siz oña da bizge cevap beriñ, dep uzata lafnı. O yüzden bu Olimpiada ketken vaqıtta yana bir qorquzuvğa tüşüre ükümetlerni, Ukrainanı, meselâ, 21-ine biz ucumğa başlamaq mümkünmiz dep, onen de qorquzacaq ola. Amma men bellesem, şimdi bu bütün dünya ayaqqa turğan soñ, öyle tırışıp Ukrainağa yüz tonlarnen silâh ketireler, instruktorlar keleler, olar öyle azırlıq tutalar, bu azırlıqqa qarşı Putin bir areket yapıp olmaz. Men oña işanam, amma Putin, ne içün işanam, men aytıp keçken edim, Putin er zaman gizli bir işler, a bu, o maqtana edi, a bu balalıqta böyle huliganlıq yapa edi, o yaq, bu yaq. Ebet, bizler de o soqaqlarda yürdik, amma aramızda böyle, böyle bir közge baqıp kötekke çıqqan balalar bar edi, bizler öyle edik, amma aramızğa ve başqa balalar nelerde, soqaqlarda bar edi öyle soyları, ücüm etecek olsa, kelip artından başlap ura edi adamnı da, ayaqtan yıqıp, böyle bir provokatsion kötekler başlay edi. O dese, bizler balalarmız, balalar olğanda açıq közge köz kötek yapa edik. Bular Putin böyle balalıqtan başlağan, men belesem, arttan kelip urmağa, saqlanıp yanına kelmege de, duymayğan adamğa sırtına urıp yıqmağa. Böyle, onıñ içün közge baqıp, açıqtan cenk yapmağa onıñ yüregi tutmaz, men öyle dep tüşünem. Onıñ içün açıq böyle agressiya yapacaq olmağa, yapmağa o Ukrainağa qarşı yapmaz. Çünki endi bu azırlıqlarnı körgen soñ, bütün dünya Ukrainağa silâh bergen soñ, amma da yana da tüşünmek kerek, qayda o azırlay bir provokatsion işlerni, ümüt etmegen yerlerde mümkün çıqarmağa bir areket de, bütün dünya o tarafqa baqay ve bunıñ bir yerde ordusını ketirgenini unutqay. Amma qısqadan bu Putinniñ, Putin yapqan areketleri ne içündir deseñiz, men bellesem, Qırım unutılsın da, Qırım qalsın Rusiyada. Bütün yapqan işleri onen. Mına, meselâ, ordusın artqa çekse, Avropa deycek, o, neyse, biz qutuldıq büyük cenkten dep, ayda Qırım qalsın dep, ayda yoq, qaytarsın, qaytarsın, amma keskin areketler Rusiyağa qarşı Qırım içün. Yapmamaq mümkün. Men Amma, ondan pek sağ. E, añladım. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev bizle canlı bağda edi, amma ümüt etemiz ki, 1938 senesi Münhen añlaşması olğanı vaqıt bu defa da, demek, bu kibi protsessler tekrarlanmaz ve Ukrainanıñ topraqları böyle büyük çarplı savaş başlatılmaması içün qurban ketirilmez çeşit türlü başqa ülkeler tarafından ve artıq vaziyetniñ deñişkenine ve Batı ülkeleriniñ, ğarbiy ülkelerniñ de tarihtan, demek, ders alğanına Ümüt etemiz, elbette ki. Sevgili arqadaşlar, yayınlarımıznı devam etecekmiz. Üç daqiqadan soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ete. Ukrain tilinde bizim mühbirlerimiz sizlerge soñki aktual haberlerni añlatacaqtır. Soñra biz bu studiyağa qaytıp, yüz bergen adiselerni tedqiqatçılar ile muzakere etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.